Giadíomh a háirde Gaeilge gamer an seo agus aniu tá físean gairid agam chun cur aniuil an achievement unlocked is fearlumm a bhuair mé le tamil fada anuas agus tá mé ag immert cooking simulator an seo agus thu mé is just sandbox mode chun an achievement seo a chur aniuil. Agus inis an céad rud le deanú ná an budgel gas an seo ha ail é chun pick up agus ar ailinn go dtí an aon an seo agus advanced controls chun drop agus inis tá sé ar bhain agus an aon a thur ar siúl agus inis caithfí muid fannacht le 20 seconds go dtí go bhfuil an seas tíoch go leor. Níl méid deanú go mé muid wow sin é agus sin é OK boomer galanta. Is even le montagne matá ar an achievement sin. Agus an cistínal ag scriste. OK, well sin é sin an méide tá le taispeint seogam sa físean seo. Mór a háirde, slán.